ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯥ, ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯔꯣꯁꯤꯇꯥ ꯍꯨꯏꯗ꯭ꯔꯣꯝ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯒꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯪ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯪ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯐꯤꯅ ꯁꯥꯕ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯇꯤꯔꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ, "ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯟꯕꯅꯤ, ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯂꯧꯅꯤꯡꯂꯕꯅꯤꯅꯦ." ꯂꯦꯝꯕꯅ, "ꯑꯩꯁꯨꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯌꯨꯝꯕꯨꯗ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯕꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ." "ꯑꯁ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯇꯥꯎ, ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯒꯕ?" ꯑꯁꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯪ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯣ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯄꯨꯡꯉꯧ ꯉꯧꯅ ꯄꯨꯡꯂꯪ ꯂꯪꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯃꯪ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄ ꯑꯃ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯅ, "ꯏꯇꯥꯎ, ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯥꯗ ꯃꯪ ꯃꯅꯥꯛꯇ? ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ?" "ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯪꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ?" ꯂꯦꯝꯕꯅ, "ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤꯔꯥ? ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯃꯪ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯆꯤꯡꯅꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦ." "ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ, ꯂꯝꯕꯤꯁꯤ ꯃꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯠꯇꯦ, ꯂꯥꯏꯒ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯅ." "ꯑꯁ ꯂꯥꯎ, ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇꯅꯦ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ." "ꯑꯁ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯣ, ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯂꯥꯎ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯪ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯟꯅ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯒ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕ ꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄ ꯑꯗꯣ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯪꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯅ, "ꯍꯥꯏ, ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ, ꯍꯥ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄ ꯑꯗꯣ ꯆꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ, "ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ, ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯂꯁꯤ." ꯂꯦꯝꯕ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, "ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪ? ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ, ꯍꯥ? ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯈꯪꯅꯤꯗꯅ ꯅꯪ, ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯗ ꯇꯥꯛꯈꯤꯕ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯁꯤꯟꯕꯒ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯁꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯗꯨꯅ, "ꯏꯇꯥꯎ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯁ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯇꯥꯎ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯔ ꯀꯤꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯖꯔꯕ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯦꯇꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯅꯝꯗ ꯄꯣꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯦꯇꯨꯅ, "ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕꯔꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ?" ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯦꯇꯨꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ, ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯅ?" ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ, "ꯅꯨꯄꯤ, ꯂꯥꯎ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯦꯇꯨꯅ, "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯕꯣ?" ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯦꯇꯨꯅ, "ꯅꯨꯄꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ? ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯏꯄꯥ ꯐꯒꯠꯅ ꯎꯔꯦ." "ꯅꯨꯄꯤ, ꯃꯪꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤꯅꯦ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯁ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ." "ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯤꯒꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ. ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯃꯤ, ꯂꯥꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏ." "ꯑꯁ, ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯦ ꯃꯤ. ꯃꯗꯨ ꯃꯤ ꯁꯨꯡꯅ ꯅꯠꯇꯦ."
Ase haidana masado kina niklami. Farisi nupa nasado khuiju lekham ukthokpigi. Saksa thoklo la waramladi. Asana Thanel bu khuiju lekham ukthokpiduna saksarami. Thanel kibaga masa ado thakatuna chakre charaga tumba changlami. Thanel ngasagi phimu setpa ado ningsingduna pakna tumthabasu yeramdi. Itawlembana karomda changkrabazan ayum yorom natra. Ase haidana amuksu khanjirami. Asana Thanel ahingdo kina tumtharaklami. Samdana ahing nongyai aduda khulge chidaida top na leiriba khangpoksang aduki manungda phimu setuna amaiba tomchau phamduna leirami. Amaiba tomchauna haujikti parigi machin manau anigi thawai aina mathang lauranida. Aina mangmayada lai khoiramba aduda apanba pirakliba miyoi anidusu khangani. Asi haidana singlaga leirami. Asamna ahing ado loikhiduna mathangi ayukki numittani. Ayuk ngana ketu samang waitaytuna leirami. Tanja aduda lemba amadi bisak Thanelgi yamdala ame. Etuna Ahima talemba laklibro. Ekhoi mapadi hausi phawba hawatrini tawrise. Lembana ibema itawdo ngarang yumda handi halakbra. Ketuna talemba halae ngarang semangda akiba ma thengnar enane. Kizayeda highlighti. Tanjadu Thanel so hawgalaklami. Thanel na itawlemba nang kaisu tawdabra. As itaw ka ngarang karomda chingkrabano amta uhodre. Itaw ay kaisu tawdina. Yumda na adumok chili ngarangi maongdo kainomni ko. Bisak na yari se nakoygi wari do hausipu karaidagi laitino. Itaw Thanel aikhoina laklibasi makharonggi ta parigi manau nupa koirengdo ngasi leitre madugi mathau mangamne pangthokpa yaurusina hauba laklibani. Ha korino ri harisubo. Ita ta koirengdi yamna kalidaine. Ketuna onthokna nungaitida ta koirengdo makhoi mapasu ngihak yobiruro. Thanel phare adudi ai ngya yorukigi. Asi haidana makui hom chatkirami. Somdana koiregi nupina thawai yaudruba mapuroibabu kauduna kaplami. Makhoi mapa ngaja singsibu kanana sinar biramlibano. Ai tomta karamna nacha singje yu haibano. Nang chatkiba yaroye. Nang chatkiba yaroye. Asi haidana tingthaduna yamna kapcharami. Madamna som haukibana koirengi asiba haksang adu aruiba mathau mangam pangthoknaba potloi khirami. Poloi ba marak adudasu thanin su yaurami. Phana kuina potloi rabasu koirongi masadudi. Tumba koba suknai nairamdi. Sing oina som tumsalaklami. Ahal nupa amana korino ni ngasigi matawa sibo nakoi khara chalu. Chingdagine sing khara yalagane puro natrabadi yaroi dauri tawse. Makoina ha ani khak hoi haiduna singyan chatkirami. Makoi khara amana asumna wari sanarami ahal amana hairei. Koirongsi sijaroidabani. Mayamba paridunane phattabadagi thokliba ngaktanini se. Naha amana khura madau karamnanu hairasibo. Ahal aduna koirengi mayamba parido. Ha lammi haubagine mahi posem thajile haibra kaino. Maduna maram oiragane koirengsi punsi telibanine. Asana poloi be yauriba makhoising thokpa wari sanaduna lerami. Thanel di yumda haninglabani adubu poloiba adu asiba haksang tumdadabana adumak poloiba yautuna lerami. Chingda singyanba chanba chakriba makoi nupa aniduso halaklami. Ahal amana ibunga Thanel purakliba singsingse amuktane poloiriba sida hapchilu. Thanel masado ihai hainadrabani adubu hoi haidana sing ado hapchinge haina hek tawbaga ringi maina saktana tumdana leiriba haksang ado onthoraklami. Thanel matau aduda khangprak khangna ima haiduna sing ado lemaida thadaramlaga jelaklami. Polaiba yauriba miyoi ataidusu matau aduda akiba pakhatpa hangoiba phaunarami. Ahal amana ihe nakoibu ningthijana yengu yadro law tumdringai haksangse amukta mainungdane hapchilausi. Nalna
Khura haksangse adumok phumjinkhibra kainom tawrasi hal aduna ibunga madu yaroine tumba loidriba haksangse singna chaklaragara kaino amuktane thangkhatsila nupana hakhra hoi khura haiduna tumba loidriba haksang ado hainadrabasu singna chaptuna mainungda amuk langsilami asumna potloiriba ado loirakpa matamduda amaiba tomchau laami thanilna amaiba tomchau se poloiba losilaklankansida laulsina kaigi orizano naha amana koyengi mayama parigane amaiba tomchauga laitingi maramda khara punbani adugi oirambsu yaida amaiba tomchauna poloiba su losilakle nakoisu hanaro aroiba thoramse aina losiloragi asamna makhoi ataisu potloibado loisinnaraklabanina mayumda loina hannaraklami thanildi amaiba tomchaugi maong matau aduda masada chingnaba khrade adumak faurami numidangi matam osilakli thanil matai manaudo chakpuna saduna leirami thanilda nupi anghangdi tumkhrabra tumkhre makhoi mapa as anghangena maraina moroma phatriba nasase mihonaga leitabane tawrisi uhare aishu phangdre tawrisi ima pabadunane hoji phawbo leijaramlabani khrasu phagadabani farese tolo ado makhoi nupa aikhoigi nakanda leiriba ta tomalgi inkolse yolani haine magi nupido khanna nare so hai kan magam gadaba mande so hai nei ta tomaldi inkol asida mana maseng thaduna paisa talibani masu upai leitabagi tawriba oirangani itaimado phabanida yamna nungai tine tawrise asamna wari sanaduna chakto puna chaminarami somdana amaiba tomchau numidangda parige thongal aduda mirak narak yenglaga karino khangdaba mayum ama langshinduna chatkhirami amaiba tomchauna langsilamliba mayum ado kanana su horamde ahingi matamni pari khoigi inkol matonda hauriba haino pambi gi masa aduda makune lepal leitana kuku haiduna khongbagi makhol ahing aduge asikpa adubu thugairami pari ahing aduda makeup khangtok tholaklami parina korino ne makushina khongliba asiba haujipu karaidagi makoirazan makolse onthokna taningkhidreda ase khandina tumsinaba amuk torami tanjaduda pari matam sadana mapan thokingla ami pari kanaso haudana matomta mapanda tholaklami pari na yera kha singda hekta thoklagi khanduda mapanda tholaklami tanjaduda magi lenchuda khut amana pop pop tharaklam parina kanana haidana tunglumna onthoktuni yenglami adubu kanaso leiramdi pari ingagagna korino ni haujita lengjumda tharami dubo eigu wakhalnara ko kase gyan tadera asi khanduna somang adumna laklami matam aduda mangon gi churi manakta nupi gi saban manba ama hangar hana satuna lerami pari magi nupi oirabai khanduna nupi kaidori banangde tungge di leitraga ahing asida changoi mungda asamna hairami adubu churi da leramliba nupi ado kari sukhumda ingkholomda adum chumna chatkhirami pari di magi nupi oirabai khanduna karaidano nupi nangbo ngaurabro la o haiduna nupi adugi matungda inarami pari ingkholgi haino hauriba manak adu yausilakpa matamda nupi ado mafam khangdana aduma mangkhirami korino madugi nupi duna karaida sakhrabasan ai imungdagi maidum amukta lautholugi aduga yenglagi asi khanduna imunglomda changuge khanduna he onthorakpaga amaiba tomchau mamit sangtruk sangna leptuna lerami pari inghangakna korino oja tomcha ahing asida mafam asida kajawramlibano amaiba tomchau maina chakhibagi ikakaraba makut adu tingthoraktuna parigi makhuri aduda melaklami pari lawu singamda tomchaugi makut adu lauthoknaba yamna wana chaya khanglami amaiba tomchau adu akiba tamthiraba saktam amada tapna tapna olaklami pari matau adu ubada akiba amuk hena hengalaklami lawu singamda pari wana khangli amaiba tomchaugi saklo lauriba phadraba thawai aduna paribu khudak aduda thawai laukhirami mathangi numini parigi nupina ayuk ganna
Yahaurakpada magi nupana phibam kaina soma matona taduna leiramliba ado thengnaraklammi matau adu ubada fakhatna kana kana leibagi ahi nupa se kainor matawri haiduna kap tuna koilau laurami pari gi nupina laubagi makhol adu taraduna leikai gi mi makhai so chensinaraklami hausiti ure parina phibam kaida mari sangna tingthoktuna siduna leiramliba ado matau adu ubada leikai gi mi khaiso akiba chingraba phawrami pari gi nupidi magi nupabu kauduna ningamdana kapchirami asunda khul ado koirang siba nonganbaga pari siri machil manau numit thangnana sire haiduna aki tujungba phaunarami thanil su pari shibagi pau ado tabada angakpa puklami ketuna karina makhoi mapa ngarang na manau nupa siri ngasina mayamba amu masibu karino ne onthona kireda khangdre tawrisi nupi makhoi machil manau si ingkhol gi matangda nungaina dabagine laitin thajinabagi su hai ai ngasidine asibaga chatlaroi isase nungaiti phare adudi ai ngahak chapiruragi asibado asi haidana chatkirami asamna laikai gi miyoi singna pari gi araiba mathau mangamdo pangthokre matam asum haukibana tha khargi matungdani nomagi numit amani thanil machanupa bulaknaduna mangonda famdana lerami tanjaduda magi yungge hekna kanda leiriba tomalgi ingkhol aduda amaiba tomsone ingkhol adugi akoibada uwa thaduna leirami thanel ingangakna he khura kedauribano ta tomalgi ingkhol sida asamna hanglammi amaiba tomchona ibungo tomalgi ingkhol se aina lori adugi uwa thajinge tawbanida thanel dit tomchona ingkhol asi lori hairekpa aduda mabukningda nungaitaba phawrami adubu kariso hairamdi matam khara leirega tomchongda ingkhol adugi mayaida piktak tawba yum ama sarami adubu mahak mafam aduda maramrakta chatpa natna toina leiramdi ingkhol adusu songna hek ubada akiba haibadu oirami amaiba tomchongna ingkhol aduda maramrakta laktuna laitin gi sanaba mafam oirami nomagi numit amani nungthilgi numit chap yungba matam aduda ketu machanapa bu poduna samlammi ketuna isase tongkramali ni tawrise ngakda somlagane angang tumle kansida phingakda sahogi asi khandina machanupa adubu phamungda somlamlaga mangonda leiriba phisakol aduda kaduna fi sharami ketu fi adu sadura leiringe tan jaduda amaiba tomchogi sambal leiriba adomdagi nupi amagi khonjalda keidorino haina hairatnami ketu khangprek khangna kanano haiduna sambal leiriba adomda kana lege haiduna yengluba matamdadi kana su leiramde ketu wakhalna oira male khanduda fi ado makhatana adomak sarami tanjaduda tomsogi ingkhol adomdagi nupigi khonjalda amuk keidoribana haiduna hairaklami ketu onthokuna yengluba matamdadi kana su leiramde amu ketu mangonda atamna namina karem nari boy laknari boy khalladuna sauningna tomchogi ingkhol adumda leptuna kanano mi ushitri baro haiduna khonjal kana lauraklami adubu kanastu kumlakti tomchogi ingkhol ado isuk sukna hek ubada akiba phawrami ketugi masada ketu changlagi haiduna hek onthorake tawbaga tomchogi ingkhol mayaida leiriba sangtap macha aduda saramira khangdaba ama mami sami oina chensilakkhibado ketu urami kaino hosiki asi haiduna ingakakna yengduna leirami tanja aduda imungdagi ketugi machanupana ngahan khai kaptaba matau amada kana kaplaklami ketu matau aduda pakhatna imungdu chensilaklami ketuna makhoigi kada changduna yengnuba matamda machanupa tumduna leihobado satpha phawba haidriba angang ado phamung aduda leiramdri ketu pakhatna imagi bungo karaida leibage imagi bungo asi haiduna kauduna makhoi ka aduda masabu koithi thirami tanja aduda saksanglomdagi kanagomba amana syntax dagi ising kanduna haidoktuna kolik langkhaibagi makhol amuk tareklami ketu pakhatna saksang leiriba adumda charlaktuna yenglami matam aduda nupi ama saksang aduda chak thongbagi matawgumna tung onduna leptuna leirami he nanganano saksang sida kaidawromlibano
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯥꯗꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯄꯨꯡꯅꯥꯟ ꯅꯥꯟꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯦꯇꯨ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯤꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯀꯦꯇꯨꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯅꯦꯜ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯅꯦꯜ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯅꯦꯜꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯊꯅꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯀꯦꯇꯨꯗꯤ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯅꯪ ꯁꯤꯃꯀꯣ ꯅꯆꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯦ ꯂꯥꯎ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯀꯦꯇꯨꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯊꯥꯅꯦꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒ ꯊꯪꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯡꯇꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯄꯥꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯦꯡꯖꯦꯜꯕꯨ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯅꯅꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯄꯥꯔꯛꯄꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯑꯁꯝꯅ ꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯋꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯑꯃꯣꯔ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯣꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯅ ꯐꯟ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯌꯥ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯃꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯪꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯍꯩ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯋꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯖꯔꯣ ꯅꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯇꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯥꯞꯂꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯇꯤꯔꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯇꯝꯅꯔꯝꯕ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯀꯦꯇꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯦꯇꯨ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯇꯣꯛꯂꯨꯁꯦ ꯀꯞꯀꯅꯣꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯦꯇꯨ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄ ꯊꯦꯝꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯦꯇꯨ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯅꯦꯜꯁꯨ ꯃꯤꯀꯞꯇꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯁꯝꯇ ꯇꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯅꯦꯜꯁꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ ꯀꯞꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯀꯦꯇꯨꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯦꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯅꯦꯜꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯨ ꯃꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯒꯅꯤꯌꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅꯅꯦ ꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯂꯧꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯇꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅꯅꯦ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯦ ꯂꯩꯕꯒ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯒꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯁꯦ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯩ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅꯒ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯈꯪꯅꯤꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯛꯀꯦ ꯀꯦꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒ ꯁꯦꯡꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯦ ꯍꯥꯟꯅꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯐꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯨꯝꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯅ ꯀꯤꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯩꯔꯥꯎꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯅꯤ
Kairaugi nupi mirolduna leiriba adu tumduna leirambadagi mabuk kanna yeglaklam. Kairaugi nupi thabana ima ai kino matawri asi haiduna mabuk aduda paiduna kanna lauraklami. Kairau tumduna leirambadagi magi nupina laurakpa aduda makeup tholaklami. Kairauna phuk haugatuna nupi nangbu kaidawrage hangduna paikhatna ima amukta lao thabase kaino matawri asi haiduna mamabu kaurami. Kairaugi mamasu pakhatna ibungo kari tawge haibado makhoi ka adudagi sen thoraklami. Thaba mabuk ado yekpana ima ayang wari asi haiduna mabuk ado yekpagi chainana kaplami. Ibema nangbu kaidawrage chalo ibungo amaibi sanatombi do amukta kaurusu chalo yam thuna. Hoiba asi haiduna amaibi do kauba chitkirami. Thaba masa pumba humangna punglubluktuna wana chaina khangli. Memana ibema ima leiribasidi karisu tawroisi asi haiduna mamau nupigi masa adubu phi amana humangsing ado taithokpirami. Tanjadura yena kha adomdagi angang nawa amagi khonjalna kana hanga haiduna kaplaklami. Matau aduda kairogi mamana pakhana kanagi angangno ahing asida kapliba asibu khalami. Tanjadura kairo amaibi sanatombi puduna makhoigi yumda laami. Amaibi sanatombi kairaugi yumgi akoibaduda munna yingduna chingnaba kharadi masada faurami. Amaibi sanatombi thabagi manakta sangdoni yinglami. Thabagi manyamna ibema imong dubiste amuktani nithijana yingbi. Ine isinga saba khara thorang tawbiro angangse hausi unaba tari. Thabagi manemsu hoi haiduna ising lomba chatkirami. Thaba masa ado wana ima kauduna wana chaina khangli. Amaibi sanatomina thaba karisu tawrisi ine leiribasidi asi haiduna thababu angang unanaba ahing aduda kanna laknari. Somda kairona mangol aduda pakhatna he sor aigi nupibu khudong thiba nanghanbiganu asi haiduna isorbu khoirumduna hangad handa chattuna leiri. Tanja adudi yena khada leiriba adomdagi kanagumba amana chepthaduna yengduna leiriba do kairona uraklami. Kanano yena khada leirise ha kanano mududa lumido kanano habane asi haiduna laurami. Kairau fana laurabaso hanagi phaglang aduda chepthaduna amuba ama mamit iranglangna kairau damuna yengduna leiri. Kanano nangbo hurambro ojalo khongni lermuna asi haiduna yena kha leiriba adomda chatlami. Kairau yena kha aduda yengluba matandadi angakpagi angang nawa mapi maron thongdaba ama kiki noktuna kanda chenthokirami. Kairau matau aduda ingangakna karino tawriba matau asidi karaidagi angang no khalami. Tanja aduda maninglomdagi mamagi khonjalda ibungo amukta law asi haiduna yamna pakhatna lauraknami. Kairau matau aduda pakhatna ima kaidawrage asi haiduna maninglomda chensilami. Kairau maninglomda chattuna yengluba matamdadi miyoi kanasu leiramdi. Kairau matau aduda ingangakna karino haujikta kaurakliba ado ima natrani khalami. Tanja aduda magi tunglomdagi kairau haiduna nason pikna kauraklami. Kairau kanano haiduna tunglomda yengthokluba matamdadi kanasu leiramdi. Kari matauno ado masada akiba phauraduna mangol leiriba adomda amuk laami. Kairauna mangongi dari aduda hek kakhalake tawbaga sumama tunda nupi amana agang amabu pamduna leptuna leiribada urami. Kairauna kanano nangbo sumanga duda gaidawribano asamna hanglami. Kairauna gangliba wa ado karisu khumda nupi ado tumina leptuna adobak leirami. Kanano nangbo ase haiduna nupi adugi manak tamna changsilaklami. Nupi aduda angang duma pamduna machi lengda leptuna adobak leirami. Kairau karino aina gangliba ase karisu khumda tumina lepliba sibo nangbu kanano haiduna amukso hanglami. Madam aduda kairogi matungdagi ibunga haina kauruklami. Kairauna khangprek khangna kanano haiduna tunglomda onthokduna yengluba matamda amaibi sanatombi leptuna leirami. Ibunga imunda sanglo law sumang matona sida kaidawribano. Kairau ine nupi ase haidana sumang aduda haujikta leptuna leiramba nupi aduda makut thinduna onthokduna yenglami. Matam aduda di haujikta sumang aduda angang amabu pamduna leptuna leiramba nupi ado kanasu leiramdri.
Matau aduda ingangakna hojiki nupidudi karaida laikhragi asi haina khalami ibungo kairo nangbo kaidawrage laonehe ine thabadi kamdawre asi haidana hangla ami amai bisana tombi mamitagi mapi sinthaduna kairo haiduna wa makha taba ngamlamdi tanjadada imungdagi mamagi khonjalna imagi bema asi haidana kablakpagi makhol adu taraklami kairo imungdagi mamana kablakliba khunjal adu tabada masada chingnaba asumasum phaurakduna imungda kana sinsilaklami kairo imungda changlaba matamda uri thabagi thawa yaudaba masa adubu gonduda mamana kapliba ado kairona ine karino tawriba matawsiba thabase amukta kadawrage thabase amta hawdo amai bisana to miso kairogi mataw aduda nungaitana kairo thabase pibuk nungda yauriba angang asiga mama macha puna aikhoibu thadokduna chatkhreini he asi haiduna kaplami kairo kari haiba ine madu yaroi thaba naksaki be yaroi se hagula asi haiduna thababu konuna yamna kaplami asamna ahingi matam aduda so loiduna nongalakami laikai adugi mioi singsu thaba angang pokpa ngamdana siri haibagi pau no wawa laurami laikai gi mioi singsu thaba gi aroiba mathau mangam pangthok ningna balaklami somda ketu su thaba siri haibagi pau tarami ketu makhoi mapa thaba du leitri amukta asibamdane chapirusu thanelna nubi aisu chatkena torombani onthona nuaiti ta kayawdo ningthijana leiramo nubi aingakta chalukhigi ko asi haiduna chatkirami asamna laikai biyam sangduna thabage areba mathau mangamso pangthokhirami somda amaiba tomchau magi yonggi yongyaida phamduna aine pangthokkhrakliba changingse mai paktaba yadi ngasina thabagi mama machagi thawai lori mathangna kanagi lawsige nomidangi matamni khul ado misi mira yawbana maram oiraga mihoi kana so lambi lamjawda satnaramdi amaiba tomchau nomidangi matam aduda phimu setana khulgi mangleiriba mafam adomda laklammi amaiba tomchau mangmaya yausilakpa matamda mangmaya aduda nupi amana hikna kappagi makhol ado taraklami amaiba tomchau kablakliba khonjal ado taibang miyoiba natte haiba masana khangleduna haijaba lairon tiron kaya sonduna amaiba masa ado makhutuna nan thajarami amaiba tomchau mangmayado adu changsinduna thabagi hakchang poloibagi ut ado lauduna mayumda chatlega haiduna hek onthorakpaga maina sakhibagi pungka karaba akiba saktam amada thaba mamit khana yengduna makok yaudaba angang amabu pomduna leptuna lerami tomchau masamak laitin sanaduna amaibo ojirabuso thabagi akiba saktam ado ubada khangpra khangna ima haiduna tungna handuna tushilami thabagi tamthiraba saktam aduna khana noktuna amaiba tomchau gi barakta tapna changsilaklami amaiba tomchau akiba pumba thadoktuna leimaidagi leiba khara lokhotuna machinda haijaba lairon tiron khara sondana akoiba aduda chaithoklami adumna tawbadagi thaba mafam khangdana mangkhirami amaiba tomchau su ut adubu puraktuna thanelgi yumga thangnana leiriba inkhol adugi akoiba aduda saithoklami amaiba tomchaugi magi sangtap macha aduda amuk changduna laitin amuk sanarami somdana ketu chaksanda matomta numidangi sak thonglami ketu maning thonglumda khuzam haidokpa thoklami tanjadada maningi sambal leiriba aduda ahal oiraba nupa amagi khonjalna nahebagi makhol ado taraklami kanano sukana naherisiba ase khanara akoibaduda ko yengginglami matam aduda ketu amaiba tomchaugi inkolgi sambal leiriba aduda ahal oiraba nupa amagi sabal mudrida leptuna leiribado ketu matau aduda pakana khuzam ado haidoklamnaga imungda pakana chengsinduna maning thong ado lonsilami tanjaduda maning thongki thong aduda akiba khonjal amada thong ado hangdo o haiduna thong ado thilaklami ketu matau aduda pakana nangkana no ai thong hangba ngamoi
Asi haiduna kibana masa ado niklami. Thanel sumagi nupina saksangda koilaw lawbagi makol ado taraduna changaklami. Nupi, kaidoragi nangbo? Sumna hanglami. Thanel hek lakbaga thong ado thilamba aruso lepkhirami. Nupa, ayam nakijari. Asi haiduna kaplami. Nupi, karisidorishi, ay leiribasidi. Asi haiduna magi nupi bu themjin pirami. Tanja aduda makhoi kadagi machana pikliba aduna kana kaplaklami. Nupa, isa thoiba natra kaplibase asi haiduna makhoi ani pakana makhoi ka leiriba adomda chensinduna yenglami. Matam aduda angakpani phamduna tumduna leiriba masage phamung aduda amuba ama leptuna lerambadagi mami sami mangkhriba ado thanelna urami. Thanel matau aduda pakhatna karino hausikidubu khalami. Pikliba angang adudi kana kaptuna adumak leiri. Ketu sangsinduna machanupa pamduna kapliba adubu themlami. Angang aduso mamana thembadagi kaplamba adu tumina amuk laikhirami. Thanel de phamung aduda phamduna hausikido karino khanduna masada akiba jingnaba kaya faurami. Ketuna nupa kidorege nangna ungduna leiriduna. Thanel magi nupi ki khini khanduna asengba wafamsing ado haidoklamdi. Karisu tawdeda nupi khoiju lekham amukta okthokse hairami. Ketusu hoi esu khalamlibani haiduna khoiju lekham thadoktuna macha pikliba adusu okthokpirami. Ahingi matamni amaiba tomchau mayumda handana ngasidi sangtap aduda laitin fataba kauduna sanaduna puja tawduna leirami. Amaiba tomchau ujan maira langduna Haizaba lairon tiron kaya bu sonduna lai fatabagi thawai kauduna sanaba haurami. Matam aduda hek ubada akiba panglaba isuk suklaba inkhol adugi akoibada laitin fataba kayagi thawai laktuna kochen chinduna sanaba hauraklam. Amaiba tomcho mabit ado uisinduna machinda maheri sonba lepta tinmu laimu adumak kauri. Tanja aduda mana puja tawriba adugi akoibada angang nawa khresu kochin chinduna sanaba hauraknami. Amaiba tomcho mami tapna pangthorakpada uri. Magi mamangda angang nawa apikpa kharana khubi lotuna phan chongduna sanariba ado. Amaiba tomchongna hai angang nawa pisak nakoi aigi ningbuse thunghalu. Nang nawa kharagi thawai laukhigedabani. Thanelgi macha asigi thawaisu ngasigi numitane laugadabani. Asi haidana wafung kaya amasong hairami. Fatraba thawai singa duso hoi haibagumna thongnaugi ahoba aduda phan chongduna chatkirami. Amaiba tomchongna aigi punsisi omor oine hingnaba ai changyeng kaya ama tawkhigani. Asi haidana khakna noklami. Somda ketu ahing aduda maisu mutkibaga mikap tholaklami. Ketu na mikap tholakpa matamda uri phamungi khuya aduda Migi saban mutrimanba ama leptuna leiriba ado. Ketu matau ado ubada magi nupa hawalibay khaladuna. Nupa, kaidorino, tunggidi laytadana ahingsida. Mana ngaliba ado karisu khumlagta tapna magi manakta changsilaklami. Ketu sumatau ado na masada chingnaba phawraduna tumliba masabu chekna kunsinduna leirami. Migi saban mutrimanba ado so tapna lakpana phamang aduda leptuna Kangkal aduba tapna haidorokpagi tawraklami. Tanja aduda maisu lakami. Matam aduda uri akiba satam amada nupi amana phamang aduda leptuna leiramliba ado. Ketu satam adu ubada kizabana ima haina kana laurami. Thangnaba phamungda tumduna leiriba Thanel sumagi nupina laubagi makhol adu taraduna mikap tholakpa matamda uri. Amuba ama mami sami yunggi ahoba adudagi paithokkiba ado. Thanel sumatau aduda pakhatna kaidoregi nupi haiduna ketugi masabu nongami. Ketudi kibana wa fawba kana ngangba ngamda. Ay yamna kizi ase haiduna yamda kaplami. Karisu darushi ay leiribasidi tumosi ay songi ase haiduna magi nupibu themduna sanghalami. Ketusu kibana tumthaba yeramdi. Asan ahing ado kina loikhirami mathangi numini. Tomso magi ingkol aduda o khara thaduna leirami. Tanja aduda Thanel yamna sauna kurana tawribase karino. Aikhoise karimata khanglaroi uraroi khaliro. Tomchona hai Thanel
Karino nang na hairibado? Khura na laitin sanaduna yumse leiba ngamdri. Khura laikai miyam taktrikadane. Chopa nangdringai yamna thunane. Thado madugi thabakto. Kari aina madugumba thabakto tawwi haiba nang khanglabro? Ha? Nawa lawdi nangna tawningba tawjo. Khura ai loina khangi adugumba thabakto phajana hairi kansida tokpi. Masi haidana imungda changkhirami. Nangumbana ingonda kaidawjanige. Na thwaido mangin hawri. Khanglidana. Asi haidana singduna lirami. Asamna amaiba tomchawna laitin chanaduna thanelgi imung adu ahing nungthil tamnabana leiba ngamraptri. Thanimna laikai mayamda taktuna thokhiba akiba thodoksing adu loina tamnami. Asamna laikai miyam su sauduna amaiba tomchawbu phananaba achingba tanja ngaiduna lirami. Nongmagi numit amani amaiba tomchaw magi sangtap aduda lai fataba sanaduna lirami. Matam aduda laikai gi miyam sangsinduna sangtap ado koisunduna tomchawbu phananaba sinarami. Tomchawna lai sanaringai tanja aduda hal amana tomchaw thongdu asi haiduna thongdu thilami amaiba tomchaw su pakhatpana maning thongodu fauduna senkhige tawrami. Asamna laikai miyamna amaiba tomchawbu phurami. Nahat kharana masigi amaibase hatlasi ahal ama oiraga asuk phataba asi haiduna furami. Tomchawna ai bamukta kanbi ai yamna lali asi haiduna kaplami. Asamna laikai miyam sangduna amaiba tomchawbu phuduna khul adudagi tanthokduna magi sangtap adusu mai thadoklami. Amaiba tomchawbu hek tanthokkhibadagi thanelgi imung adu aki akhang yauda nungaina leikhirami. Matang asida wari asi loijari wari asi pathokchaba matamda soikhilan kibu yaurabasu mayamna ngakpiyo haijari.